Viljandi linnastaadioni juurest Raekoja manu viivad trepid on linna üks kaunemaid paiku. Iga kord, kui Viljandisse satun, põikan sealt läbi, et avanevat vaadet imetleda. Viljandi linnarahvas kasutab neid treppe muu hulgas ka põhjusel, et minna vaatama oma armsa tuleviku jalgpallimeeskonna kohtumisi. Et see jalutuskäik sealt järve juurest üles pärast mängu kulgeks võimalikult rõõmsalt ja reipalt, on ju vaja seda, et meeskond mängiks edukalt, et tulevik võidaks. Mida on selleks omakorda vaja? Otse loomulikult väga head esitust ja avanenud väravavõimaluste edukat realiseerimist. On selge, et liigatabeli teises pooles oma võitlusi pidav meeskond vajab eduks alati ka väga head partiid meeskonna väravasuul seisvalt mehelt. Ning sellele mehele, Karl Romet Nõmmele, ongi silm peale otsustanud täna külla minna ja uurida, mis tal plaanis, mis tehtud ja kuidas ta ikka need supertõrjed selles Paide mängus ära tegi. Premium liiga enam kui 8 kuuks seisanud koroonapaus nõudis jalgpalluritelt distsiplineeritust ja leidlikust, et ajal, kui võistkonnaga treeningud keelatud, ikkagi sportliku vormi hoida ja oskusi lihvida. Kui juba 2 nädalat möödas oli, siis olgem aus, kopp oli ees. Jalgpallur on vaja, et ikka sul oleks kari kõrval ja saad suhelda ja rääkida. Aga ma arvan, et kokkuvõttes sai kõik positiivselt lõpuks ikka, et sai nii-öelda värava asju teha, ei olnud nagu täitsa ilma sellest. Ja kuidas sa tegid neid? Siin sul oli mõni maja sein, mille vastu lõi? Selles mõttes 8 võis ju teha, et hoidsid piisalt vahet ja treener Raito ajaga siis käisime Viljandjärve rannas tegemas, et võib öelda isegi, et rannas oli keerulisem ja raskem teha kui Kuntsmurul, et ma arvan, et see tuli kindlasti kasuks ja oli hea, et me seda tegime. Ning nüüd siin esimesed mängud pärast seda pausi on näidanud, et oli vist kasu ka, et sul neid meeldejavaid tõrjeid on omajagu kogunenud. Jah, isegi imestan, et nii hästi on läinud. Tegelikult ma siin enne Paide mängu tegin ainult ühe trenni, et ma olin nädal aega tõbine, üle nädal isegi. Enne Paide mängu tundsin ka, et nagu soensaag, et viskab ikka väsimuse sisse ja ei jõua, aga ikka pile käib, siis viskab see ladrek üles ja paned täiega ja ütleme nii, et enam vähem on hästi läinud. Päris hästi on näide eestlaslikust tagasihoidlikusest, sest 19. mail oli just Nõmm üks peamisi sangareid, kes tuleviku võiduni aitas. Eriti meelde jääb oli tema toppeltõrje esimese poole ja keskel, kus ta tegi sekundi jooksul 2 hiilgavat reaktsioonid. Nüüd ja võtab ära Nõmm jalaga ja võtta Nõmm teeb veel teisegi tõrje ja laitis käib. Mäletan, äärest tuli pall keskele, siis ma ei mäleta keegi kauber või äkki keegi lõi sealt, siis ta oli selle suht keskele. Siis tuli rebound, äkki Froll või nii-öelda nägin siis, et tal on parem jala peal ja pidi kiiresti mõtlema, et nii lähedalt, et viskasin sinna enda poolt siis asakusse pikali ja üppasin nagu üritasin suureks teha ette visata ja õnneks ta lõigi sinna poole ja õnneks kolmas läks latti, et õnnestus nii see kord. Aga see sama Frolovi löök on ju, et kui sul on üliväikene aeg mõelda, kas see siis ongi, et sa pead nagu need tõenäosus enda peas kalkuleerima või mille järgi see otsus sünnib? Tahasin öelda nüüd. Pärast ründe hakkab vaatavad ja saavad teada. Aga eks ikka sa pead, sul on nii vähe aega seal reageerida ja tal on nii öelda siis terve suur väravees, et sa pead mingi otsuse vastu võtma ja eks sa võtaki selle siis, ma ei tea, murdosa sekundi jooksul, mis sul tundub see hetk, et kuidas moodi tal see jalg on või mida sa seal see hetk jälgida jõuad. Sinna poole nagu üritad minna ja muidugi võimalikult ilja üritad nagu hüpata, et sai näiteks ründal ära, aga vahest on olukordi, kus nagu seda aega ei ole ja tuleb lihtsalt loota, et saad selle käe või midagi vahele sinna. Aga see sekundi murdosa, mis seal on, kas see ikkagi jõuab selle jooksul mõelda ka, et kas see on see, kas see sekundi murdosa on see, mille jooksul tegelikult aeg sinu jaoks käib aeglasemalt kui kõrvalt vaatajate jaoks, et sina suudad selle jooksul mingi mõtteprotsessi isegi läbi viia? Ma usun küll, et selles mõttes mingid kiired mõttes ähvatused käivad ikka läbi, et ise asi kui kasulik see on või midagi, aga kindlasti midagi sul peas läbi käib ja täpselt ei oska öelda, mis mul siis läbi käis, aga mingid mõtted ikka jooksevad. Paide mäng andis kõva emotsiooni, et
saad ise ka aru, et sellest on kasu ka lõpuks, et mingid tõrjed tegid seal, et kaotad siis nagu, noh, võid need tõrjed teha, aga kui sa kaotad, siis olge maasud tegelikult neist ju nii öelda ei ole kasu siis, et tabelisse sa punkti juurde ei saanud ja see tõrje jäigi sinna ühte mängu ja kõik. Et oleks kolm punkti tulnud, siis oleks teine asi. Noh, väravaht on selline eraklik amet. Võtab muigama, see on meeldiv, jah? Me just täna trennis rääksime, et Paša või Erol, ma mäletan, kumb ütles, et normaalsed inimesed ära võiks ei hakka, et just oli jutuks trennis. Nii, mille peale nüüd ütlesid seda? Vaatasime just, kuidas need Madike need tegid väiksem mängi seal siis, et Madike oli väravas, see oli hüppes ja siis ütlesid, et ega normaalne inimene ei lähe sinna väravas hüppama. Miks sina väravas see läksid kunagi? Kas olid sa juba väiksem, see mõttes, et pikk poiss ja pandi selle pärast või oli nagu endal tahe minna või kuidas? Kusjuures ma väga ei teagi, et ma ei olnud väga pikk, et ma viskasin kuskil 7. klassis suvel, mäletan, viskasin 15 senti või. Aga mäletan, me käisime noorte pundiga Riias turniiril, ei Valmeres oli see. Ja ma ei mäletaks ise üldse, et ma oleks tahanud väravas olla või midagi, ma olin tipuründe jalgus. Ja siis üks mäng keset turniiri, siis mängisime suurt väravatagi poogus juures. Treener ütles, et proovime väravas sind ja pealt ma ära ei saanud enam. Et ma ei kujuta ette, mis mingi 12 aastaselt. Aga hakkas kohe meeldima? Tundub nii. Aga mis see oli, mis see nagu meeldis seal ja mis sul üldse väravi ameti puhul, mis see nagu kõige magusam osa on sellest? Kõige magusam ongi see, kui sa saad mingi hea tõrje teha. Väravaht on nii-öelda viimane mees seal taga, et nii-öelda siis, et viimane, kes saab meeskonna päästa. Et ma arvan, see ongi see tunne, et kui selle tõrje ära teed, siis see hea tunne, et said meeskonna aidata ja nii-öelda olid viimane õlekõrs siis. Samas on, tähendab see, et sa oled viimane mees ka alati väga suurt vastutust, et noh, kui eksid, siis nagu enam kedagi teist päästmas ei ole. Tean seda tunnet. Aga see vastutus, kas selle nautima õppimine võttis see aega või kuidas selle vastutusega on? Ei, kindlasti naudin. Et kindlasti on ka raskemad hetki, kui tuleki mingi jama sisse või midagi. Aga üldjoontes ikka naudin ja meeldib see töö ja see vastutus, mis mul on. Debüüdi Premium liigas tegi Nõmm väravavahi kohta noorelt kõige 17-aastasena. Ning tema panus polnud mõneks mänguks põhime asendamine, vaid 2015. Aastal kogunes tema arvele 24 Premium liiga matši, sest hooaja edenedes haaras ta Viljandi tuleviku esiväravavahi koha enda valdusse. Enne mängu see ärevus, see oli igab mängu ikka käed ja jalad värisis, enne kui platsil läksid, et nagu ikka noorel poisil. Aga mida mäng edasi, seda paremini ta läks, ma mäletan. Ja said mõne hea tõrjaga teha, mäletan Ingemar Teeveri löögi äkki Levadi vastu. Lõi sealt kuskid viiekast joone, et lõi peaga, et sai ära tuua ja siis nagu senesikindus kasvas. Et selles mõttes, kui mäletan esimest mängu hästi Floraga Tallinnas, siis muidugi räige torm oli ka kohe. Ja siis pikka palli lõid, siis sa lõike seda palli kuskil 25 meetrit ja siis sa mõtlesid, et mida sa teed siin, et nagu noor võiss, et palli ei suudagi lüüa, et mida teised inimesed arvavad. Aga läks aeg edasi ja tõusis enesekindlus ja sain kogemust ja nagu ikka. Praeguseks on sul, vaatasin statistikat, kõrgliiga mänge arvel 99 või 100 seal, et on, seda ei ole üldse vähe 22-aastase jalgpalluri kohta, aga tegelikult võiks vist veel rohkem olla. Jah, et eelmine aasta poloe pealt siis tuli Ingemar, et ta mängis, olge maus, ta mängis hästi ja mängis siis nii-öelda ülemu ja ma ei mäletaks aastakene seda, oli mul põlvevigastus, mäletan mai lõpus Balti turniiril sain U21-ga siis ja ei suutnud siis seda vigastust nii-öelda siis ei tea, mis viga on täpselt, et nagu aegajalt ta valutas, aegajalt ei valutanud ja lõpuks ta läks nii hulluks, et ei olnud võimalik mängida, et tegingi nädal tegin trenni, siis jälle jaoks näed rahulikum, et põhimõtteliselt kelle pool hooaega ei nagu mängimata selle tõttu. Aga kui see eelmise hooaja keskel, kui klubi otsustab,
et nad toovad meeskond uue väravahi, kes noh, tuleb on ju meistrivõistluste liiderklubist. Et mis toimub sinu kui esiväravahi peas, et sulle tuuakse, no ilmselgelt tuuakse sulle väga kõva konkurent. Mis sinu peas toimus sel hetkel? Selles mõttes klubi oli mõnu ka aus nagu, et klubi presidendi kistusin maha äkki päev enne, kui Inks tuli. Et küsis minu arvamust, mina ütlesin, et selles mõttes mul pole midagi vastu, kui ta tuleb. Et kui mõlemal võrdsed võimalused, siis mängib see eks parem on. Et ma arvan, et Inkist oli palju kasu mulle, et ma sain kõvasti trendi suurde panna ja ma ei ütleks, et see siis nii-öelda albkäik minu jaoks oli. Et oligi nii-öelda siis selline, et ära üles mu. Et kui tahad mängida, siis sa pead nagu ikka täiega panema. Et isegi selles mõttes pingile jäämine või arvad, et tuli kasuks? Sõlemas küll, et ma pidin ikka iga trenn 110% andma ja nii palju kui ma siis klubijuhiga rääkisin hooaja lõpus, siis nad nagu selles mõttes nad ise nägid ja treenerid nägid, et ma paningi juurde. Et lihtsalt Inks tegi head mängud ja oli see hetk siis nii-öelda parem treeneid arvutas. Mis sa pead tegema, et sel hooajal klubile tekiks isegi mitte mõtet mingit sarnast käiku teha? Oh, hea küsimus. Tuleb stabiilselt mängida, ma arvan. Et ei oleks juukseid ärakukkumisi, nagu mul siin osad eelnevad aastad on olnud. Et teed 3-4 head mängu ja siis tuleb üks mingi jama sisse. Et ma arvan, see stabiilsus ja ma arvan, meie suusel tiimil peab olema väravaht üks nendes mängijas, kes seda tiimi tassib. Et ma arvan, kui ma sellega hakkama saan, siis ma loodan, et klubil ei ole põhjust tuua kedagi. Et saame Madikuga hakkama ka. Tulevikus mängimine tähendab, et Eesti meistrivõistluste medaleid püüda pole võimalik, sest klubi eesmärgid on praegu madalama horisondiga. Samas on Nõmme oskused jäänud silma ka Eestis kõige kõrgemaid sihte omavatele klubidele. Kalju siin on iga aasta küsid mu kohta, et asjaks ei ole läinud, aga see mõttes ühenduses on olnud. Mis siin Viljandis praegu hoiab? Miks sa eelistad siinse keskkonda? Ma ei ütlegi, et sa pead teistpidi valima, aga noh, peab olema ka mingi põhjus, miks sulle sobib Viljandi praegu, sa ise tunned, et ta sobib sulle? Jah, et kui see eelmine hooaeg läbi sai, siis ma olin nagu üpris kindel enda peas, et nagu ma tahan kuskile mujale minna. Aga peale seda, kui ma Viljandi klubi juhtidega maha istusin ja nad rääksid oma plaani, et mis mängijad nad siia toovad ja no see hetk oli juba ametlikult on kindel veel, aga nii-öelda suusõnaliselt oli kindel, et juba Pavel Maarin ja Kapper on tulemas, et see nagu näitas, et neil on ikkagi tõsi taga ja et me ei võitle seal nüüd 10-9 koht, et me võime vabalt kõrgemale mängida, kui meil kõik klapib ja ma arvan, see tiim, mis meil hetkel kokku on saanud, et ma ei ütleks hetkeseisuga, et ma olen selle vale ootuse teinud. Ma arvan, kui kõik hästi läheb, siis me võime päris hästi mängida. Mul on tunne, et see ambitsioon ei piirdu Eestis asjade võitmisega. Sa tahad ikkagi jõuda kaugemale. Sa oled testimiste kaudu ka päris huvitavates klubides seda välismaal mängimise maitset natukene suhu saanud. Jah, kindlasti. Et ühel päeval tahaks välismaal mängida. Et mis mõttega ma üldse mängin, kui mul pole unistust kuhugi jõuda. Kindlasti unistus on jõuda Eestis kaugemale ja kuskil kõvemas liigas end proovile panna ja vaadata, mis tase mul siis nii-öelda maksimum saada on. Et kindlasti siht on. Mis arvad, kas Manchester United peatreeneril sa oled meeles? Hea küsimus. Ma seda ei usu, aga ma võin öelda, et väga tore ja muhe selja on. Mina Moldes käisin, siis ütleks küll see nädal poolteist, mis ma olin, et väga hea treener. See oli 2015 aasta lõpus, sa olid 17 esimese kõrgliiga hooaja teinud ja läksid, ma usun, see oli ikkagi päris suur kultuurisokk tegelikult minna Eesti kõrgliiga klubi ja siinsete tingimuste juurest Norra kõrgliiga klubi juurde. See on natukene kaks erinevat maailma. Mis need esimese muljed toona sul olid selles Moldes treenides?
No selles suhtes ma ei oska midagi oodata, et see tuli kõik nii ootamatult, mäletan, mille oli Kalju viimane mäng Viljandis. Peale seda siis klubi president kutsus mu jutule, ütles, et kuule, et nüüd äkki oli kolme päeva pärast juba minek. Ehmats ära küll ikka, et puuba lähe nüüd üksi. Et. 2015. aasta lõpus toimunud testimisele Norra kõrgliga klubis Molde, mille peatreeneriks oli toona Ole Gunnar Solskjær, järgnesid treeningperioodid Poola tippklubis Krakowi Wisla ja toona Inglismaa esiliigas mänginud Brighton and Hove Albionis. 2018. aastal katsetas Nõmme oskusi Slovakkia klubi FC DAC 1904. Kas natukene pani nagu pea keerlema ka? Eks ikka, et tegelikult... Suurlinna tuled juba paissid, jah? Jah, selles mõttes neid kohti oli tegelikult veel, et no, ma ise täpselt ei tea, aga nii palju klubi juht mulle siis ütles, et no, vahel käsid seal ikka suks nimed läbi, et nagu mis asja, et nagu... Aga ei selles mõttes, et iga testimine on omaette kogemus ja kindlasti mulle juurde annud ja ma olen näinud, kuidas siis ühes kohas asjad käivad teises ja kolmandas, et kõvasti nagu tarkust ja teadmisi saanud tänu neile. Muusias, Nõmm on üks säärastest väravavahtidest, kelle arvele on Premier liigas kantud ka resultatiivne sööt. See juhtus 2018. aastal Pärnu vapruse vastu peetud kohtumises, kui tema pika väljalöögi realiseeris tavamuseks Rainer Peips. Karjääris järgmise sammu astumiseks tuleb aga eelkõige silma paista ikkagi tegevusega enda väraval. Nõmme siht on seatud Skandinaaviale. Ise olen mõelnud, et ja näinud nii-öelda seda Norra keskkonda, siis Skandinaavia tundub endale siuke nagu, mis võiks olla reaalne siht, et kuhu esialgu minna. Ja sealt siis, kui õnnestuks sinna saada ja sealt kuidagi edasi minna, et siis juba sealt nagu edasi, aga ma arvan, et see peab toimuma kõik samm-samm maavalt, et ei ole mõte minna näiteks, noh, tuleb kuskilt nii-öelda natuke tugamast liigas pakkumine ja siis sa lähed sinna ja sa istud seal oma, teed kolme aasta lepingu, istud seal kolme aastat, et eesmärk oleks ikka selline, et suudaks heidelda põhiväravai koha eest ja tahaks ka mängida saada, et mitte istuma minna. Aga samas siis tega kindla peale variante ei ole, et riske tuleb karjääri jooksul võtta, et kõrgemale tasemel jõuda. Aga seda kindlasti, et kes siin riski siis ampust ei ole, et on ju neid näiteid küll, et kes on läinud ja ei ole mängida saanud ja kes on läinud tugevasse klubisse ja on saanud, et igasugusi senaariumi on olemas, et tuleb ise mees olla ja minna ja teha, kui avaneb võimalus.